Ja, Peter Olsen. Ilulissat. Kigaallatsillugu. 8 meter. Aarit. 8 meterit anguai. Isiginnaartut assut. Nerisassaqalinnguatsiarpugut, nuannaalaartarta. Toqqarsisussanngorpoq Peter Olsen. 10 meterimiit. 50 point. 50 point. Peter torrallappaa. Vilhelm Egede, piareeruit. Vilhelm Egede, Nuummeersoq. Periaqqaartussanngorpoq. Sukkasuukasimmik naakkiartussanngorpoq. Puttaqut aappaluttoq qaangertussaanngilaa. Ai, iluatsinngitsoorpaa. Akunnattoorunarpoq. Kinguaallariartit, killigititaasut suli qaanginnginnakkit perianarsinnavutit. Aap. Tassa unaani tiunerlukkunaramiuk. Aap. Perialerpoq. Assa. Kingaallillugu. Puttaqutit uku sungaartut normoqartitertarami ilai. 15 meter. Ja, 15 metererpoq. 0. Iluatsinngitsoorpoq. Aap, Vilhelm. Aaron Geisler, Egede. Peerismavit. Uniulaaramiuk Nigaliliaq. Soorlumi apulu. Apulu. Aap. 12 meter missaaniikkunarpoq. 2 meter. Apollo Zeeb Uummannamiit 12 meter. Taava eqqoriaaguni. Toraaneqqusaanneq. 50 point. 50 point. John Eliassen, piareeruit. John Eliassen, Ilulissat, tassa utoqqasaanni akullerni peqataasoq aallarsarpoq, aallarsarpoq, aallarsarpoq. Aap. Naakkiarluarpoq. 19 meter. 19 meter. John Eliassen, Ilulissat. Toraaneqqusaannermi qanormigooq. Aap. 25 point. 25 point. Una qassi? 19. 19. Ja. 19. Taava. Piareeruit. Soorluuna Algot Zeebiusoq. Ja. Nummer qassiunerpoq? 10 meter. 23 takuara, tassa 123-iusimassooq. Saviatsinni tunilaartik. Qujan. Una normua takusinnaasuugutsigu. Periartuup normua. Aa, una. Ja, tassa 123. Algot Zeebiusimassaaq. Ja. 123, Algot Zeeb Uummannamiit. 9 meter, 10, ja. Qaasinngitsoorpara. 0. 0 point. Meteriat iluamik tusanngitsoorpara. 7 meter soorlu taava. Aaron Geisler. Aaron Geisler. When you're ready. Qaqortoq. Inuusuttuinnukarlerni peqataasoq. 88, 1988-ernisaq. En halv meter. 5. Isiginnaartut, nalugussiuk qanoq isikkoqartunga maaniippunga. Killigititaq qaangermagu atortussaatinneqanngilaq. Aap. Aaron Geisler naakkiarami atortussaatinneqanngilaq killigititaasoq qaangeqqallugu naakkiarsimagami. Kila tullinnguunnerpoq, kila piareeqqava? Abel Jakobsen, 1. Abel Jakobsen qaqortoq. Naakkiarpoq. 10 meter. Abel Jakobsen qaqortoq 10 meter naakkiarpaa. Meterit 10. Taava torajuneqqusaaffimmut ingerlalaariarluni. Nigaliliaq eqqoriassavaa. Abelip oqalunnerani salloq. Utaqqinerani aqagu takisuumut parruttoqassooq. Mens vi venter, er der langdistance i morgen. And tomorrow, long distance. Ej! Aap. Aap. Naak. Aap Jakobsen naakkiarpoq. 0. Nigaliliarli uniorlugu. 0 point. Aap, ilisisoqartussaagamigooq biilit oqaluffiup saavani parkeerersimasut illuarneqalaarsinnaagunik. Qujanaq. Jakob Peter Enoksen, piareeruit. Aap, massakkut naakkiarnialerpoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Qassit meterissaammi taava? Ungasiamut. 17,5 meter. 17,5 meter. Jakob Peter Enoksen utoqqasaat nukarlerniittoq. 17,5 meter. Så. Tersiuna eqqumalertakuniarlu. Taava torajuneqqusaannermi qanormita ingerlassava Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Peter, piareeruit. Aallarsilaariarluni. Nigaliliaq eqqoriassavaa. 0. Nigaliliaq inoramiuk. 0. Kaali. Piareeruit. Uatsi Aapili. Pas på, Abel. Aap, piareeruit. Kinaana una. Tasiusaminngaanneerpasippoq. 11,5 meter. Kaali Olsvig soorlu. 8,5 meter. Kaali Olsvig Tasiusaq. Tuaviuneqqusaannermi qanormita pissanganarpoq. Itaata Søndag Skole. Tassa manna tikillugu utoqqasaat nukarlerni Pavia kisimi pointinnannikuuvoq tuaviuneqqusaannermi. Taava. 50 point. 50 point. Toqqissisimanermik aaqqilaariarlugu toraajuppat. Tassa uku Tasiusaminngaanniit peqataasut, peqatigiiffiit avataatigut peqataapput. Namminneq piumassutsiminni maanga imaat peqataajartornikuugamik unammersuarnerup avataatigut peqataapput. Tassa. Taamaakkaluartoq peqataapput ilaa. Peqataapput, suu. Angusaa aallaavigalugit aamma medaljinnittarput ilaa. Aa. Siunertaagunarami aamma peqatigiiffiliorniarlutik Tasiusami. Massakkut aamma uppernarsareerpaat qanoq angusarissaartiginerlutik. Aa, ilaa. Suu. Qanoq periuseqartoqarnersoq aamma tassa misilippaat. Isiginnaartoqarpa? Avaalaqatissaq. Nipaannermut. Aa, usimi maanna naalagiarput ilaa suli. Pavia, piareeruit. Naakkiartoqalerpoq Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq aappassaa naakkiartussanngorpoq. Aap. Siullermik 10 metererpoq. Massakkut qanormi taava. 10,5 meter. Qassigooq. 10,5. 10,5. 10,5 meters. Tassa katillugu 20,5 meter. 50 point. Aap, aappassaa 50-erpoq Pavia. Unammeqatigiinni tassa kisimi pointeqarpoq, katillugu 100 pointi. Peter, piareeruit. Taava unammisut angajullersaat Peter Olsen, Ilulissat. Siullermik 8 meterimi massakkut qanormi taava. 10 meter. 10 meter. Taava tassa katillugu 18 meter. Taava Peter Olsen. Nigaliliaq aqqoriassavaa. Paatini misissoornaa oqarami ullumi. Paatini misissoorsimammagit periarnera atortussaatinneqanngilaq. Aap. Peterimullu qujavugut. Ersaataanniarsiuk. Aap, Peter siullermik torianoqqusaannermi eqqugassaq eqqornikuugami 50 pointerluni taamaalilluni. Tassa pissartanngorpoq. Siullermiissalluni. Peter Olsen, tassa aamma ukiorpassuarni qajaq nikuaa. Aap, massakkut naakkiartoq. 8 meter. Siusinaangaatsiaraluarluni 8 metererpoq. 110. Maassannguaq Qujaukitsoq. Aap, Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaminngaanneersoq. Dag, søndag. 8 meter. Hele dagen. Tassa Maassannguaq Killiititaasoq tikeqqaarnigu suli naakkiarami. Ja. Minerusaannguaq. Tassa. Torianoqqusaannermi qanormi taava. Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq. Siullerpaamik massakkut periarpoq. Maassannguaq piareeruit. Soorlu 25. 0. Naamik. Tassa Nigalili Avaq avataata tungeerannguanut tukkami uniulaarlugu. Tassa Massannguaq Qujaukitsoq nerlertunut ilannguppoq. Tassa Paavia manna tikillugu suli anguneqanngilaq. Marloriarluni 50 pointerami. Aana Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq naakkialerpoq. Tassa aappassaanik. Aap, kusanaq. 17 meter. Ja. Qassigooq. 17 meter. 17 meter. Tassa imaappoq siullermeerami 15 meter. Tassa katillugu 32 meter. Nul. Qullaqu sungaarpoq kisianni pisarinnginnilluinnarpaa. Iluatsinngilaa. Eqquigassaq qulaakkamiuk. Aap, Johnny. Nulleqqippoq. Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq massakkut kinagooq. Assaa aallarsarpoq. 124. John Eliassen, Ilulissat. Assaa. Siullermik 19 meterimi. Utertilaariarlugu takulaarlugu filmiliaq. Tassa periartussani takusinnaasarput tassaavoq John Eliassen Ilulissaneersoq. 16,5 meter. John Eliassen Ilulissaninngaanneersoq tamatumuunakkut 16,5. 16,5 meter. Tassa katillugit 35,5. Jerry Ryg. Katersisussanngorpoq. 50 point. 50 point. Aap. Ajunngilaq. John Eliassen siullermik 25, massakkut 50. Tassa katillugu 75. Taakkunani unammeqatigiinni Apollo Zeeb 50 pointernikuuvoq siullermeerami. Tulliani qanormi taava? Tassa siulleq 25, aappaattut 50. Aap. Ja. Kina Jakob Petersen, ima, Aapili. Aapili Jakobsen. Qaqortumeersoq. Siullermeerami 10 metererpoq. 9,5 meter. 9,5. Tassa katillugu 19,5 meter. Aapili. Eqqoriassamut naakkiarpoq. Qanormi taava? 0. Aap, uniorpaa aamma. Tullinnguunniunniarpasipput immaqa Apollo. Taava utoqqasaani akullerni Apollo Zeeb Uummannaq. Kunuup tullinnguussinnaaguit suli siullermeernikuunnginnavit? Apollo Zeeb. Aap. Kingaallillugu. 12 missaanniippasippoq. 13 meter. Aarit. 13. 13 meter. Siullermik 12 meter, massakkut 13, tassa 25 meter. 50 point. 50 point. Apollo 50 point. Aappassaa 50 pointerpoq aamma. Tassa imaappoq John Eliassen siullermik 25 aamma 50, tassa 75, Apollo 50 marloriarluni. Suu. Tasiusameersoq massakkut periarpoq. Tasiusameersoq. Soorlu pisaraa. Soorlu Knud Mathiasseniusoq. Knud Mathiassen. Nummua takunialaariarlugu. 114, Knud Mathiassen, Tasiusamiit. 60 meterpami taava. Taaneqanngilaq suli. Ja, tassa. Ilisisoqarnera pissutigalugu nipikikannersumik massakkut ingerlatsisoqarami. Aap, 75 pointinnappoq. 75 point. Aap. Knud Mathiassen 75 pointerpallappoq. Tassa unammisaa Kaali Olsvig aamma Tasiusaminngaanneersoq eqqoriaagami 50 pointerpoq. Alkort Zeeb. Aap, Alkort Zeeb, Uummannaq. Siullermik 7 metererpoq. 8 meter. 8 meter. Tamatumuunakkut 8 meteri. Tassa katillugu 15 meter. Torajunneqqusaannarmik. Taakkunani John Eliassen naakkiarnersaavoq katillugit 35,5 meter. Apollo Zeeb 25 meter. Alkort Zeeb 15 meter. Taava torajunneqqusaannarmi 100-rsinnaaguni Alkorti. Soorlumi 50-ertoq. Soorlumi. Aap, 50. Aa, naamik. Nipikitsunnguamik soorlu oqarpaluttoq kakkua atortussaatinneqanngitsoq tassa. 50-erunarpoq. 50-erunaraluarpoq kisianni tassa massakkut nipaakannersumik ingerlapput. Ilisisoqarnera pissutigalugu taamaammat periarnermi angusaat nipituumik suaarutigineqarneq ajorput. Kinaana. 116. Aaron Geisler. Aaron Geisler. Aaron Geisler Qaqortoq. 5 meterit. 5 meter. Periaqqaarami 9,5 meterit angusimavai. Tassa. Qanoq. 50-init. Ukua angajulliit tassa Apollo Zeeb, Alkort Zeeb, John Eliassen taakku unammisunut aaqqissuisoq qujarpallapput. Tassa ikittuararsuanngorput saaqqusersornermi unammisut. Killingititaqarpoq qaangeramiuk atunngilaq Aaron Geisler. Taava Jakob Peter Rooq. Jakob Peter Enoksen. Sisimiuneersoq. 1983-ernisaq tunuani peqaavata tinnersarpaluppaa. Kinaana? Jakob Peter Enoksen. Aa, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Siullermeerami naakkiarnersaagami 17,5 meterluni. 16,5. Tassa imaattussaassaaq 34 meter katillugu. Tassa taamaasilluni Vilhelm Egede anguaa 32 meter katillugit Vilhelm Egede. Jakob Egede 34. Pavia Tobiassen 20,5. Taavalu Abel Jakobsen 19,5. Maassannguaq qujaakitsoq. Aappassaaneerluni suli naakkianngilaq. Jakob Peter Enoksen. Iluatsinngilaa. Qanoq. Nul. Iluatsinngilaa. Jakob Peter Enoksen. Nullerpoq aamma. Kakkaak naakkiaqqittussat taamannaapput. Tassa Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersuuvoq ilaa. Aap. Kajumissutsiminnik suleqataalluartut ilagivaat aamma ilaa. Aap. Suu. Taamaappoq. Uummaarissumik. Siulittaasuunikuuvoq aamma kattuffimmi. Suu, ilisimasani ulikkaarpoq. Aap. Aamma kajumissutsimik sulinermi sulilluartut ilagivaat aamma. Aap. Suu. Una naakkialersoq soorlu Knud Mathiasseniussasoq Tasiusaminngaanneersoq. Tuunermut takulaariarlugu. 104. Aap. Kaali Olsvig, Tasiusaq. Kaali Olsvig ilaa. Aap, Kaali Olsvig naakkiarpoq. Tasiusaminngaanneersoq. Naakkiarlualaarpoq. 16,5 meter. 16,5 oqarunarpoq. 16,5. Soorlumi cirka. Aap. Eqqoriasilaariarlugu Maassannguaq Qujaakitsoq Qaanaaminngaanneersoq tullinnguutissaaq. Kaali Olsvig Tasiusameersoq iluatsinngitsoorpaa. Qassiortoq? Nul. Nul. Maassannguaq Qujaukitsoq, Qaanaaq. Maassannguaq periarnermi siullermi 8 meterersimavoq. Maassannguaq Qujaukitsoq, Qaanaaq. Kingaallatsillugu. Aarit. 9,5 meter. Aap. Tassa katillugu 17,5. Taava toqorineqqusaannermut. Eqquisinnaasuuguni tuunngussagaluarpoq. Pissanganaq. Massakkut takusinnaasarput tassa Maassannguaq Qujaukitsoq, Qaanaaminngaanneersoq. Aap, Maassannguaq Qujaukitsoq eqqoriaqarluni Naakkiarpoq. Iluatsinngilaa. Naak. Iluatsinngilaa. Aap, aamma iluatsinngilaa. Tassa periaqqittussat. En, to, tre, fire. Sisamat naakkiaqqissapput. Taama nerlornikuugami. Aap. Tassa Siusaminngaanneersoq. Tassa Siusarmiunnguatsiarpoq taanna ila. Immaqa Knud Mathiassen. Knud Mathiassen. Ja. Tassa højttalerikkut oqassaarallaramik massakkut oqaluffimmiittoqarnera pissutigalugu. Tassa unamminermi inernerit pissarsiarigutsigit tassa taakkua pisortatigoortut saqqummiunneqarumaarput pissarsiareerutsigit. Tassa pilersaarutaakannerpoq kingulliit unammissutit. Inerneri nassiunneqarumaartut. Tassa nassatsisoqarnissaa utaqqiinnarparput. Knud Mathiassen, Tasiusaq. 25 pointigooq. Tusaatsiarsinnaavara taama oqarpaluttoq. Knud Mathiassen siullermik 75 pointinnakkami. Saaqqusersornerit naammassivagut. Kingulliit naligiittoqanngilaq. Isiginnaarianut qujavugut, aqagu takisuumut paqqunneq. Qulit qeqqaniiunnguatsiavippoq. Det var dagens harpunkast. Og vi siger tak for i dag. I morgen er der langdistance. Tassa ajunngilaq. Nå, ukua nerlortut naakkiaqqitsinneqanngillat. Taama arnani utoqqasaani angajullerni tamarmik nerloramik naakkiaqqinngillat. Taavalu angutini inuusuttuni, utoqqasaani inuusunnerni sisamat nerlorput aamma. Ja. Tassa imaappoq Pavia Tobiassen kisimi pointeqarpoq. Tassa saaqqusersornermi ukua unammisut kingulliit inerneri aammami peqataasut aamma ippassaani peqataasut taakkua angusat pisortatigoortumik pissarsiarineqarpata uagut aatsaat saqqummiumaarpugut. Tamakkiikannersumik naggataatigut højttaleri atorneqarunnaarami oqaluffimmiittoqarmat. Kisianni tassa saaqqusersorneq naammassineqartutut nalunaarutigineqaqqammerpoq. Sapaammi unammiffiunngitsumi saaqqusersortussat kingulliit angumerineqanngitsoortut ippassaani taamaasillutik naammassipput. Kaalera aqagu ulloq pikkunartukasiusussaavoq. Aap. Takisuumik paarrunni ingerlanneqalerpat ilaatigut angutit ingerlaalerpat pingasoriartussaapput ilaa. Tassa angutit naatsumik parruffik pingasoriartussaavaat aamma arnat. Pingasoriarlutik aamma. Aap, aammalu meeqqat takinerusumik paartussaallutik. Pissanganassaaq. Ulloq takilaassaaq aamma aqagu. Tassa marlunngorpat naggataamik iliikkaarluni parruttoqartussaavoq, pissanganarsigaluttuinnarpoq suna tamarmi. Aap. Aamma neriuppunga uku ullut kingulliit unammisut qasuersaarluassasut. Aqagumut qilanaarpugut takisumik parrunnermi malinnaanissatsinni. Tassa pilersaarutit malillugit qulingiluanut imaluunniit quleqeqqanut aallartittussatut missaliukanniinnarsinnaavarput. Imaattoq. Tassa ilimanarpoq piffissaq eqqorlugu aallarusissasut tassami. Una ulloq takisussaammat kinguartiterniarunik unnuuttoorutiteqinagami. Tassa qulingiluanut quleqeqqanulluunniit aallartinnissaat ilimagikannersinnaavarput. Uagullu sapaammi toqqaannartumik aallakaatitsinerput Kaaleeraq Bechillu naammassisariaqalerparput, aqagumut qilanaarpugut takisumik parrunnissamut, tassa. Aap. Aqagu ullaap tungaani aaqqissuisut piareerniariarpata uagut toqqaannarluta aallartikkumaarpugut. Ullumikkut qujanaq isiginnaarassi, ullorlu naalluarisiuk.